It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana, Marina, Intra na sa Escaramuza. Maluya po ba kuya ang internet o sa kuya lang didi sa PC sa booth? Medyo tuturo talibong ki nagkaperang segundos ang internet digdi sa laog kan booth kan DCGB. Pero sabi nga ni Iya kan, show must go on. Gari, turutod ko yan. Kamusta na naman digdi ni Jerome na dawa? Sa ibong, lights off na. Maray na pagkauto na po sa gabos o maray na nga yung pagkahapon. Sa gabos pong nakaantabay sa indang mga harong. Aldaw po kita ngunyanin na Sabado. Medyo makulimlim ang palibot. Nagduduro dalagan an bagsakan oran. Tagiti. And then pag minsan naman nagkukusog. Kaya pasiguro po pirmi kamuki pamandong tanganing masiguro na kamuan na day makakakuanin na sipon, abo, kalintura, asin iba pa. Pag mga arugan mga panahon kaya, yan so mga prone na makakuha yung mga flu-like mga diseases, so mga flu, kaya magtaga-ingat po tabi kita. And then syempre sa mga mabirahiman po, pasisiring sa man iba-ibang mga destinasyon, ingat-ingat po tabi ka mo. Sa Lunes, bago na ang Regional Director kang Maritime Industry Authority, kan Marina, sasalidahan na si Regional Director Attorney Maximo Banyares. Ililipat na siya sa iyang destinasyon. Diyan na siya sa may parte kan Batangas. Tapos, digdi sa Bicol Region, masalida po sa iya. Halat ka daw ta. Hanapon ko sa pangaran ta. Lingaw ko sa pangaran kan masalida digdi ong Regional Director. Ta sa Lunes, sabi ni RD Banyares kan kita duman ang nagpasiring sa iyang opisina. Last week na kanakalihis na aldaw o kanakalihis na simana. And then, taga-digi lang siya, Camarines Sur, si RD Banyares. Dahil ko nalagod na hanap pa, nini, wait lang. Ang masalida kay RD Banyares, iyo po si Director Jeffrey Bangsa na dating naka-assign ini sa Marina Region 6. Tapos si Regional Director Maximum Banyares, mabaliw siya dyan sa Region 4. Pero may mga datos, Kuya Nems, na hahalat. Sabi ni RD na Banyares, maski wala na nga ako nag-i-iyon dyan. Ini nga yung mga datos na pigahagad din dito. Nabanggit ni Sir Markan, si Sir Marson nag-interview sa programang Aramon. Nahapot ni Sir Mark kung pirang mga seafarers ang niyaon sa mga mariribok na nasyon. Nagkapirang mga pangyayari baga itong sumipigba para sabog na mga sakayan pandagat ang Houthi rebels. Sabi ni RD Banyares kan sa kuya, ma-provide nga ako kan ki data. Halat-halaton mo lang ngaya, tanagahagad pa ngaya ako ki information hali sa central office. At the same time, Kuya Nems, tigagadan ko kung may itataong update, Marina Bicolman, manungod duman sa, naramduman mo po Kuya Nems, seafarer na taga dyan sa Tabaco. So, ang family name is Bobiles.
Dyan pala sa Marina, enot na naghagad nin tabang itong familia Bobiles kan mawara itong sa indang aki. Tapos, ining Marina man, pinag-refer siya sa tama ngayang ahensya kan gobyerno, which is the Department of Migrant Workers. Pero sa lado ka na Marina, ang bigahalat ko ngunyan, sa paghuron-huron mi ni RD Banyares, ang Marina po palan, iyo ang nag-accredit kan mga manning agency and manning companies, digdi po sa satuyang palibot. And ang last ng bareta kay ito is natauanin penalty itong sumaning agency kay itong si Seafarer na Bobiles. Pero dahil mataon ni RD Banyares, so eksakto, dahilan syempre, kay puhan niya munang i-assure sa indang central office kung anong, update duman sa manning company na ito. Pero up to the update ngaya kay Seafarer Bobiles, bako ngayon sa muya ngayang jurisdiction nasa Department of Migrant Workers ngaya iya. Kaya naghahalat man ako kan na feedback kan sa tuyang mga amiga dyan sa DMW Bicol. Kasi daso nag-a-assister ka iyan dyan. And haloy-haloy ng panahon ko yan nawara kita nanadangog na update manungod po duman sa satuyang kababayan hali po dyan sa Tabaco City. And kasubago lang din so sa kuyang amiga nag-send man ki information, nagruluwas na ini sa social media sa manibang mga network digdi sa tuyang palibot. On Monday man, masalidahan na ang Regional Director kan Police Regional Office number 5 dyan sa Campo General Simeola. Si RD Police Brigadier General Anday Dizon. Mariri-assign na siya sa PNPA. Philippine National Police Academy. And then ang masalida sa iyo si Police Brigadier General Nestor Cruzata Babagay Jr. Hali ini sa PSPG. Kaya ang reassignment order, permado po iyan ni Police Lieutenant General Edgar Alan Okubo, the Chief of Directoral Staff. Permado man iyan ni Police Major General Constancio Chinayog Jr., ang Director for Personnel and Records Management. And ang reassignment order efektibo po July 14, 2025. Bako lang ining duwang opisyal kaibahan sila sa balasahan pati ining hali sa PNPA, sa CSG, NCRPO na salidahan naman sa Highway Patrol Group, and then sa Pro 9 ibabaliw man ining taga Pro 9 sa Mimaropa. Dakol ini ipigpaluwas ining sa order pinirmahan po kaso hapon July 11, 2025. And then epektibo po iyan sa Lunes, Hulyo 14, 2025. And bago ko po pala malingawan, may anunsyo digdian post ini ni Ma'am Claire Hariri kan SMC Legazpi. Katuwang po nindaan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. Magkakaigwa po sindanin na mobile blood donation activity. And batiyon ko lang po nin belated happy birthday si Ma'am Claire Hariri kan SM City Legazpi. Ma'am Claire, happy birthday po sa imo. And then syempre ang sa tuyang pag-iriba sa hanap buhay si Ate Queen Kalipay. Nagsaselebrar man po kan sa iyang kumplianyo ngunyan na pagkaaldaw. Ate Queen, happy birthday po sa imo. And then syempre sa iba pa man po nagsiselebar kan sa iyang kumplianyo. Si Ate Jollibee Bitangcourt nagsiselebar kan sa iyang kumplianyo ngunyan. Isa ipa ba? Siya pa ba ito sa narumduman ko? Tighiling ko pa sa nakasubago. So, mga nagsiselebar kan sa iyang kumplianyo ngunyan na pagkaaldaw.
July 12, 2024, dakol ngunit nagsisilibar ka na sa idang kumpleanyo. Kasi bagong aga, hali ako sa tarong mall, digdi sa syudad ng Legazpi, Kuya Nems. Nahiling ko su Regional Director ka na COMELEC, Commission on Election, maray na pagkauto kay Attorney Maria Juana Valesa. Dinasabatan ko Kuya Nems, say bareta na naman ako, duwa pati ang bareta akong nakuha. Maray pala Kuya Nems pa, nagbabalag-balag ka dyan sa palibot. Nakakabanwit ka ki bareta. Mas kada iman planado. Maray na pagkauto po sa mga personahes kan COMELEC. Tuloy pala Kuya Nems ang election sa Disyembre 1. Kaya lang tiga usog-usog su registration na dapat po nito kan Hulyo 1. And kaya duman sa mga kwalifikado na pong parehistro, ready na po kamo kan sa indong mga dokumentos na kinakaipuhan. Dahil sa mga masunod na aldaw, gigibuho na po ining voters registration. Gigibuhon po yan August 1 sa good 10. And wala na yan magiging extension. Kaya duman sa mga 15 anyos, sabi digdi, sa nasabing periodo ngaya, aakseptaron kan mga opisina kan COMELEC ang maparehistro para sa mga newly voters, mapasalida o mapakorek nin mga entries kan sa idang registration record. Halimbawa, ako, may sala sa spelling kan sa kuyang apelyido. Imbes ngaya na su Mustaza, Zay, ang nailaag ngaya S. Yun ngaya ang nag-a-appear sa kada best ngaya na may election. Ito na ngaya nag-a-appear duman sa listahan. Pwede po kamong magpasiring kayan sa mga COMELEC offices na sa tuyang palibot. It's either sa city or sa munisipyo po iyan. Dahilan aakseptaron po ninda iyan. Ako lang itong nakafocus ninda sa registration. Pero kayan, halimbawa, kung kamuan duwa ng magkasunod na eleksyon ang dai nagboto and then deactivate po ang sa indong lista, pwede ka mo kaya na magpa-reactivate dyan sa nasabing periodo. And then, just in case man, kung kamo na po ang miyembro ka na senior citizen, PWD, and then members po kan itong indigenous people, sabi digdi, pwede po kamo magpa-update kayan ng mga datos, mga informasyon sa inyong mga respektibong COMELEC offices from alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 5 po nin pagkahapon, Monday to Sunday. Ibig sabihin kayan, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Bukas po ang mga opisina kan COMELEC, including holidays. Pwede ka mong magpasiring dyan 8 a.m. to 5 p.m. And digdi kaya sa Bicol Region, sabi ni RD Valesa Casubago, although kasuhapon, nagkahuro na kami kaini sa telepono, pigaadalan paninda na ito po bagang pagdarakan, pagpaparehistro sa mga buru barangay. Dahil ngayata, halipot man sa nangayaan oras na ipigtao ngaya sa muya. Nasa 10 days lang iyan. Mapuon ki August 1, Friday, tapos matapos Sabado, Domingo. Petsa Gis kan Agosto. Kaya date ngayon sa nangayang halipot sa nangayang talagang oras. Kaya pigiin ganyan ngayon sa mga qualified na sa edad na magpasiring na po sa sinang mga opisina tanganing makapagpartisipar, makapagparehistro, as in makapagpartisipar po sa mangyayaring eleksyon sa mga masunod na bulan. Dahilan parte man po yan kan sa inyong diretso na makapili kan mga masunod na lideres kan sa indong mga barangay asin sa lugar. So hapon mga maugmahon ko yan dyan sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. So 21 mga barangay na mga qualifiers para sa Seal of Good Local Governance for Barangay o ining SGLGB. Sa city level pa lang ini. Sabi ni Mayor Hisham kasuhapon, wala pa man nga kita kay ordinansa
na nagtatao ngayanin may specific or talagang may insentibo na ipigtatao. Kaya nguyangon yan, para ngayon matawan man ngayanin diit na kaugmahan, pigtawan ko yan ng skitig 3,000, 21 na mga barangay ito hali sa bakulang digdi sa sentro kan Legazpi. May hali dyan sa southern part kan Legazpi, so Bariis, Bagakay, Maslog, Maslog tama, and then Mariawa. And then digdi naman sa northern, Buyuan, Arimbay, Bagong Abre. Ano pa nga ni ito? Ito so dyan sa may northern part. Digdi naman sa sentro, Barangay 2, Mauyod, Sagpon, Barangay 17. Ano pa ba? Cabangan West, Legazpi City, Barangay 18, Barangay Dapdap, Barangay Peñaranda, Barangay 23, Imperial Court, natawan po dumanin pag midbid and qualifier. Pinag-defer po kaya kan DILG muna itong su pagtaon itong su sagod sa national level. Kaya pag-inguwa man kang city local government operation office na ma-recognize imagine hali sa tulo last year na naging passer nga na ini sa national and talagang natawan sinda kaining seal of good local governance. 21 na po ngunyan. Ang gustong sabihin da kayan sabi ni Ma'am Susan MC Santiago, ang CLGOO kan Legazpi. Ready na ngaya ini Ma'am Angel na makipag-sabayan sa iba pang mga barangay sa national and provincial and national level. Dahil nga yata, so mga parametro ngayon natig hihiling ni naka-qualify naman nga sinda duman. Kaso nga ni iyo yan. On the next year ngayon, naglalaom kami na mas dakol na mga barangay pa mag-iinguwa itong natatadang barangay na magkaigwa manin mga inisyatibo and mag-effort o mag-double effort tanga ni makakuha mo po nin parehong pag-midbid. Kaya makaugmahon da sabi ni Mama Santiago dahil nga nagdakol itong mga nagpapahiling nin tibay sa paggugobyerno silag asin may integridad ngayang pagtaunin serbisyo publiko. Kaya congratulations po. Next year naman kita mag-irilingan para sa nasabing pag-midbid. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Nems Flora. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa